Kardom, neli hithi rui pen abirta thanbang, Sami Durmi Beypi. Non nanglitum thekpon longji lake weekly special bulletin mate hithi rui pen kenangsot abirta do-an. Lasi langpon lonang hithi rui pen abirta. Jakong niphai 18 pen 22 an Sub Junior, Junior lapen Senior All Assam Wushu Championship kachepate along Wushu Association of Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong apharman nongme kevan pusi Wushu Association of Karbi Anglong atum pen birta pachinipon. Baksa District Wushu Association atum pen chepatirpi ponsi Barama Higher Secondary School pathu aklam along All Assam Wushu Championship kedamtang Jakong niphai 18 pen niphai 22 arni an padopon. Labangso kachepatepon along Karbi Anglong penta kangvaitang bang 18 atum aphan chetoidun. Lapen bangso kachepate along below 75 kg weight category along Rasen Rongpipi gold, 65 kg weight category along Hongbari Timungpi bronze, 52 kg weight category boys Aphrang Ronghang bronze, 72 kg weight category along Rahul Tisso bronze, Alina Limbu bronze lapen banghini atum bronze anong-e kelong atum dolang. Pangrumpet pen bang 8 atum nong-e longdun. Labangso kachepate along Karbi Anglong pen Ghana Terang aphan center referee arpu pekpon pusi birta long. Malaria akeso angbong pen Japanese encephalitis, acute encephalitis syndrome mate thihek pen JE ta isi kaphre meme akeso lo. Bangso akeso kelong pen prekjam prekjam adim along osomar apran kedam nang aphai setame do-olo. Japanese encephalitis akeso kelong non amat ke aphai jumhek lang. Diphu Civil Hospital along non amat Japanese encephalitis lapen acute encephalitis syndrome akeso aphai bang 26 a-osomar along pen longponlo. Bangso angbong pen bang throk a-osomar Jakhong niphai 7 arni Manja along kedo amekar Dev Bahadur Thapa asopo Mangal Thapa abang JE akeso pen apran dam nangjuilo pusi Joint Director Doctor Kareng Rongpipi pen pherangke aphan nangpachinidun. Kanchasdikom KSA, KARSA, KUYA lapen KRA atum Jakhong niphai 24 arni Delhi Jantar Mantar along Hemprek alam pen keprekjek kachesong asai padodam. Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State nangpi nangpo pu alam pen Jakhong 24 arni Kanchasdikom KSA, KRA, KUYA lapen KARSA atum Delhi along kachesong apong ut buddam. Autonomous State kehang kachesong ajaimek along pacheton pen detpi arongsopi along Jambiling athon pen chong kedam lapen jutang abolon angbong armu chejengta padopon. Bharat chari aron alo along kedo Article 244A ateng prapjin pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan akimi Autonomous State nangpi nangpo pusi songja atum detpi asorkar aphan kehang pachingkhanpon. Hemprek kehang kachesong amo along MP Biren Singh Engti, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Horen Sing Bey, CEM Tuliram Ronghang pen chenglok penang an asongja asongjapi atum chetongdun rinti. Marina Beach mate Marina Sangtimili, Chennai along kedo isi Sangtimili. Talo arai a-Sangtimili, India angbong kedingnei a-beach mate Sangtimili lo. 2004 aningkan tsunami kevang ajok Marina Beach akung kedo atum suri suri abangphu thinanglo. Hem rit lapen khidat nahok nanglo. Nonke aphrang ason talo ari ari along ke hem rit kimlonglelo. Talo akung pen meter 300 an ke hem kimlongle. Pangthai dangsi binanglo. Marina Beach along arnivang ta monit kedam kevang chimitme. Marina Beach lake detpi angbong kejui kelang adim pusi amen sumindar along ta chethanglo. Chennai pen Honsirepo Deben Timungsi Marina Beach abirta KAT News Channel along nangpale. Bokajan Subdivision angkang number 22 Sarupathar constituency Paklangso along dolong lang kethe keponpedet ajok non rat atum kacheleng kesung nang. Kedamtang Jakhong niphai 23 arni ajo Paklangso athak inglong ajeng anat arve kejang kethe parpik pen Horichanpi alangroi lang kethe-o ajok Paklangso number 1 pen Paklangso number 2 kacheleng adak kedo chek adolong lang ponplinlo. Non neli kedo ke Bokajan Subdivision angkang Paklongso number 1 arong along. Ladak kedamtang 23 arni inglong anatthu pen arve kejang kethepik pen ajok labangso Horichandpi aroi lang nangthelo. Laso lang nangkethe pen ajok non labangso Paklongso number 1 lapen number 2 labangso rongni adak kacheleng adak dolong do, chek dolong do, labangso dolong langpon pin. Langpon pin pen ajok non labangso rongni arong nanat kacheleng alangtum sungpik asonsi dolo. Lasi non nelitum pini dak nangkahumri pen alang pen dak arat atum nangchethan lapuson helo, je alanglitum labangso kesung keboi alanglitum nangchethanpon. Lasi non labangso Sarupathar along kethe keding atum puthot labangso adim humri pen labangso tongsekot kachelengji aphan isi chek adolong sitame kaselam piji aphan si alangtum nangchiningri. Pi apot ma alanglitum ajon arlo si labangso arong ongdung arat Karbi atum dak chelengdun do. Lasi alangtum kesung keboi alam pen ajoksi alangtum pen nelitum aphan pachini. Bokajan pen neli Anand Terang, KAT News. Laso ajok non la rongni kedo arong arat atum natnat kacheleng sungnanglo. Athe rong atovar pulote ajo anerlo ta kacheleng kenangsot. Athe monit akai along majok ta chipu thekthe, komantu apor ahut komat kopi pone kesung kepho nangji. Lasi non jong Sarupathar pen kehaidun MAC abangphu lahai rat akesung alam matha parsik damra tongsekot pen kachelengji aphan isi chek adolong tame kaselam piji aphan rat atum chiningri alam nangchethandun. Kedamtang 2016 aningkan Thangthang niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Singnar kachetongdun pen kangpupon Recreation Park a garden pen nursery adak kedon pen ingchun adolong krep ham. Bangso adolong kekrep lake pining aningkan Diphu aroi lang kethe-o pen longle kanglem ajok ihin anatthu dolong akeng krepdun phitlo. Bangso ajoksi labangso footbridge rurailo. Lasi Ongdung Recreation Park along kejui dam atum puthot labangso adolong ave kiruithu kaselam pon pen alon kepi ponthuji aphan arpu kedo asai kam atum aphan choningri pon lapen tovar cholang rinti. Si chek ave den ponpe ra, la mante la cement den ponpe ra dak ingchin ason det bonai pon pu asonte la-an heavy avedet tahai ave. Wape sita labangso ajoine pen labangso adolong ke kehingno kali, non abang ke labangso peningkan lang kethe-o, labangso aroi lang kethe pen longle kanglom, longle kanglem pon ajoine si labangso adolong along abang ke akeng hinat pon plinlo pusi ilitum thek pon longlo. Lasi non labangso adolong ke bonai ponji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council arideng si dolo. Labangso a-bridge kebonai ponji, kebonai ponpe lake kevangji arni si ilitum thek pon longlo, thek pon longpo. Council asor kopi tong labangso step deng pon pone, akimi tong semar pon pone, mante la amat tong kangthur pen semar pon pone lake ilitum mo apor si thek pon longpo. Camera person Stephen Teron pen neli Ratis Rongphar, KAT News, Diphu. The Art of Living ahin pen methang aboha mate Havarpi Tourist Complex along methang along kedo atum aphan pen seke kepi asai padopon. Bangso seke kepi along Italy pen thanbang Barbara Ferrando lapen The Art of Living International Faculty Sunil Joly pensi seke thanpon. Netum Gurudev ke kaphalangno kali, kaiketa kapachingrum abangsi aning kehang. Kardom. My name is Barbara. I come from Italy. I come from a Christian family and I am a doctor. Actually, I study a lot of years, a lot of things to become, no, to do something good for others and to be happy. Okay. And why I'm here, no? Maybe a lot of people think. Because I'm very grateful to India. Actually, I feel this grateful in my heart, and I want to share my experience. Okay. As I told you, I was studying for many years, looking for happiness for myself and for others. Karbi akhei mate Inglong aso akhei atum jutang chubat nimrokom aputhak setame kapachethangji aphansi bor-i ponbom pusi Sunil Joly pen ningjepon. Halapu Barbara Ferrando setame Guruji along ke Christian, Hindu, Muslim mate dhorom alam pavangve. Monit akai along koposonsi kepaphrangdun thekjima, Lasi kabor-ipon puta Ferrando pen ningjeponthu. Bharat swadhin kelong ningkan 69 plengtanglo. Seta pini arni anta West Karbi Anglong along aphrang asonsi monit atum dothak nangbomlang. Tamulbari arong asor aphan ke kerosene melur henlo rihing amelo. Aningkan achiklo lapen arni lakha damlote ilitum adetpi arta ningkan 69 plengtanglo. Laso apor ahut rong rup, longri longpat lapen havar kachingthur ta kam kethelo. Non ke chiklo along anta hem kachikim damji aphan monit mathabomlo. Chesik chedangbomlo. Prime Minister Narendra Modi Digital India kapamanji aphan mangponlo. Bonta Karbi Anglong arong ke non kai kimi ahut anta rihing ame kave pen ningri nangbomlang. 1951 aningkan Karbi Anglong amahang kethek ahutsi Tamulbari ahavar aphan ta parlo ponlo. Rong along anta rihing ame kepaleji aphan sorkar pen Rajiv Gandhi Rural Electricity Scheme pathik ponlo bonta number 2 Tamulbari, number 1 Atigaon Sarke Ap arong, number 5 Tamulbari lapen Teron arong rihing ame keleji alam anta chethanlet lelang. Don 500 ahemtun ke pini arni anta melur seraki henlo rihing amelo. যেনে সেইখিনি, এই যিটো ৰিজাৰ্ভ, ৰিজাৰ্ভটোত পাঁচটাই আছে, কিন্তু এই পাঁচখনমান গাঁৱৰ ভিতৰত আমাৰ পোহৰৰ ব্যৱস্থাটো নহ'ল। কাৰেণ্ট নাই। কাৰেণ্ট নোহোৱা গাঁও এতিয়া পাঁচখনমান আছে। অন্ততঃ এই পাঁচখন গাঁৱত কাৰ্বি গাঁওখনৰ হিচাপ কৰিব নাজানিম, আমাৰ এইখিনিত অন্ততঃ কমেও 300মান ঘৰ হ'ব। কাৰেণ্টটো নাই। কাৰেণ্ট। কৈছোঁ, আমাৰ যিটো খানাপাৰা মানে ট্ৰেন্সফৰ্মাৰ, এইটো আণ্ডাৰত মোকে দায়িত্ব দি থৈছে ৰাইজে, কিন্তু আমাৰ আজিলৈকে ৰিডিং চাবলৈ নাহে। কিন্তু আজি যেতিয়াৰ পৰা আমাক লাইনটো দিলে, তেতিয়াৰ পৰা আজিলৈকে আমি ৰিডিঙৰ কাৰণে বহুবাৰে আপত্তি কৰিছোঁ, SDO ওচৰলৈকে গৈ মই আপত্তি কৰিছোঁ যে ৰিডিং চাবলৈ কাৰোবাক পঠিয়াব, যাবলৈ মোক আমাৰ আগতে ফোন কৰে, কিন্তু পঠিয়াব, তুমি যাবাচোন ৰিডিং লৈ আহিবা। তেওঁ নকৰাৰ বিনিময়ত এতিয়া আমি 5 বছৰমান হৈছে আমি লাইনটো পোৱা। পঢ়া শুনাৰ সময়ত আমাৰ নাথাকে, সন্ধিয়াৰ পৰা নাথাকে, এইটো আৰু একদম বান্ধা। 10টা 11টাৰ পিছতহে আমাৰ লাইনটো আহিব। কিন্তু ৰিডিং চাবলৈ আজিলৈকে নাহিল, নাহিল আৰু নাহাৰ পিছতো আমাৰ ডিঙিত এতিয়া মোৰ যিখন মানে মোলৈ বিল এটা আহে, সেইখনতে 12,700 কিমান টকা আহিছে। গতিকে ই সম্ভৱ হ'ব পাৰে নেকি? ৰিডিং চাওক, মোৰ মিটাৰ লৈছোঁ, মই চৰকাৰৰ বেআইনী কাম কৰা নাই, মই মিটাৰ লৈ পেলাই আমি আছোঁ। তেখেতলোকে আজিকো পৰ্যন্ত ৰিডিং চাবলৈ মানুহ নপঠিয়ায় আৰু তেখেতে আমাৰ আগত মাহে সাধে আমাক কয় যে আপোনালোক যাওক, আমি মানুহ পঠিয়াই আছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে নাই। গতিকে ই এটা আমাৰ কাৰণে ডাঙৰ সমস্যা হৈছে। আমি কৃষিজীৱী মানুহ, আমাৰ ধৰি লওক খেতি প্ৰধান। তে আমি এতিয়া খেতিয়ক মানুহে 10,000, 20,000, 15,000 টকা আমি একেলগে ক'ৰ পৰা দিম? Non malomso apor aphan dihin apharman birta moington pon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LTRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Apratto The Talent Show. The artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokolia thana angkang Kabir Dharma Nagar tovar along Jakhong niphai 24 arni kangsam inut ariso aphan dumper gari patongbop pusi Bokolia pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Birta kelong ateng ke Bokolia Ghat pen kilometer 6 an kahelo adim Longsekjan aso Rajesh Chauhan pu abangphu harlong keroi adumper kapatong ajok inut ariso apran damnanglo. Apran kedamtui ariso Howraghat Tilai Danghat arong asor Santosh Kumar Ram pusi keton kelang atum patini pon. Dumper kaparting abangphu katjui puta birta longponthu. Anumber kave adumper penle kosonsi ingnam saikam atum harlong kaparoi longma puta mekar atum kamanghu alam pherangke aphan than pachini ponthu. Langpher से। हैं? अभी इतना सकेत रास्ता में हमारा गांव का गोरू गाड़ी जाने वाली रास्ता में डंपर चल रहा है, जिप्सी चल रहा है, 10 चक्का गाड़ी चल रहा है, সেইটো হ'ব নালাগে এনেকে। সেইটো ল'ৰা ছোৱালী মৰিব পাৰে, ছাগলী গৰু মৰিব পাৰে। আগৰ পৰাতো আপোনালোকৰ এই ডাম্পাৰ চলি থাকে বুলি আমি শুনি আছো। না, না, সেইটো চব বন্ধ হ'ব লাগে এতিয়া। হা, সেইটো মোৰ প্ৰণাম, সেইটো। Congress kachari ahut ningkan 15 ingthanglet aphi ta Poki adolong ihum kekim patang un-e. Laso ajok rong asor atum sung-i nanglo. Bokoliaghat PWD angkang Shyamaguri Kenduri atovar along Poki adolong kaselamji aphan NLCPR panong ponlo. Laso adolong kaselamji aphan kuti isi ra lakh phokep atangka pathik pon. PWD saikam pen Shyamaguri Kenduri adang adolong kaselamji aphan Rajen Bora aphan kam pilo seta kam keklem kepabenghoi ajok anut kaprek Haradhan Das aphansi kam pithulo. Ningkan 15 kekim kepatang unji adolong kaselam kepatangji aphan rong asor non BJP sorkar aphan tovar cholangphronglo pusi birta longpon. আকৌ বানপানী আহে, কিবা আহে, কিবি হয়, তাৰপিছত আকৌ মানে আধৰুৱা হৈ গুচি যায়। কিন্তু সেই হিচাপত গ'লে আমি দেখিছোঁ যে চব এইবিলাক মানে গাফিলতি দুখতে হৈ আছে। কিন্তু সেইকাৰণে আমি পাব্লিক হৈ কৈছোঁ যে মানে যে নতুন চৰকাৰক, চৰকাৰ পৰিৱৰ্তন হৈছে যদিও মানে যে কণ্ট্ৰেক্টাৰৰ, ঠিকাদাৰৰ পৰিৱৰ্তন, মানে পৰিৱৰ্তন কৰিব লাগে। এইবিলাক ঠিকাদাৰৰ দ্বাৰা মানে যে আমাৰ এই দলংখন নহ'ব। সেইকাৰণে মানে নতুন চৰকাৰক মই ধন্যবাদ জনালোঁ। 15 বছৰীয়া কংগ্ৰেছৰ শাসনকালত নহ'ল দলংখন। নহ'ল, নহ'ল। ইয়াত কেলেংকাৰী হৈছে দলংখন তেতিয়াহ'লে। নিশ্চয় কিবা এটা হৈছে। ৰাইজে এইটো ভাবিবলগীয়া হৈছে, কিবা এটা হৈছেই না। যদি হোৱা নাই, তো হৈ যাব লাগে দলংখন। সেইখন বকলীয়া এখন হৈ গ'ল, ইয়াত হোৱা নাই, কাৰণটো বুজিব পাৰিছে। ৰাইজে এইটো ভাবিবলগীয়া হৈছে, কিবা এটা হৈছেই না। যদি হোৱা নাই, তো হৈ যাব লাগে দলংখন। সেইখন বকলীয়া এখন হৈ গ'ল, ইয়াত হোৱা নাই, কাৰণটো বুজিব পৰা নাই। ঠিকাদাৰৰ নামটো ক'লে হ'ল, এইটো কেঞ্চেল কৰি নতুন দিব লাগিব। হাৰদন দাসৰ। হাৰদন দাস। এইটো ঠিকাদাৰ কেঞ্চেল কৰিব লাগে। হয়, হাৰদন দাসক মানে Rihing amei kelang saikam atum kelang kepangprek ajok Karbi Anglong along monit apran kedam alam puthot klanglilo. Jirikindeng thana arlo Mokoilum along Jakhong 27 adap me rihing ajoine penanso kithi abirta longpon. Birta kelong ateng ke West Karbi Anglong Jirikindeng thana angkang Mokoilum along Jakhong 27 arni me rihing along kedan ajok penanso ta apran damnanglo. Rit kedam ahutsi laso alam pholo. Apor pe apran kedam atum lake Umkhirmi arong asor Linson Ingleng, arta 22 lapen arloso abang Monica Chinthongpi arta ningkan 20 pusi rong asor pen pachini. Jirikindeng pen lam kepho adim an kahelo kilometer 50 lang. Birta kerip ahut an ke kithi arpum ke-en damji aphan kithi keroi ambulance anta lelelang. Alanglitum hemthun kaboche ta chiklo ejon ra ebeng anvet lang pusi Kheroni pen nelitum apherangke Biren Enghi KAT News Channel aphan pachini. আপোনালোকে মোৰ ওচৰত আহি সুধিছে, ভালে হৈছে, ভালো পাইছে। সেইকাৰণে মোৰখিনিৰ পৰা ক'বলগীয়াতো নাই। বহুত দিনৰ পৰা, বহুত বছৰৰ পৰাও ক'লোঁ আমি, আজিও আকৌ ক'বলগীয়া হৈছে। কিন্তু আজিৰ দিনটো আমাৰ ওচৰতে আহি পাইছে কি আমি এতিয়া লাজো বহুত লাগিলেও। আৰু আমাৰ বৰ্তমান কেইবছৰমানৰ মাজত চৰকাৰহঁতৰ লগত আমি অনুৰোধ কৰিবলৈ গৈছে যে আমাৰ অঞ্চলত বা আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৱেষ্ট ডিভিজন জিৰিকিন্দেং এৰিয়াৰ ভিতৰত হেল্প লাগে, আমাৰ ৰাস্তা লাগে আৰু আমাৰ এইফালে কাৰেণ্ট লাগে। সঁচা, আমাৰ কথা নুশুনা কথাটো নহয়, কিন্তু কাৰেণ্টটো আমাক দিয়া হৈছে, কিন্তু অকল কাৰেণ্টটোহে দিছে। চাবলৈ মানুহ এতিয়ালৈকে দিয়া নাই, আজিলৈকে জাষ্ট এতিয়ালৈকে আমি দেখাও নাই। সেইকাৰণে সেই কাৰেণ্টখন লাইন ক্লিয়াৰ কৰাবৰ কাৰণেও আমি ধৰক গাঁৱৰ মানুহ মিলি পেলাই বা আমাৰ আউটপোষ্টৰ মানুহহঁতৰ লগতে এক হৈ পেলাই আমি বাৰে বাৰে বনাইছে, কিন্তু এইবাৰতো আমি আজিলৈকে চাফা কৰিব পৰা নাই, ভালদৰে হেৰি কৰিব পৰা নাই। আজি কাৰেণ্ট শ্বৰ্ট হৈ মৰি গৈছে, ইয়াৰ নেগলিজেঞ্চি কোন কৰিছে বাৰু? চৰকাৰ নে বিভাগ বুলি আপুনি ক'ব? এইটো নেগলিজেঞ্চিটো আমি চৰকাৰ বুলিহে ক'ম। ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকে, আমাৰ ASEB ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকে নেগলিজেঞ্চি হেৰি কৰিছে। নেগলিজেঞ্চি কৰিছে। কেলে আমি এইটো ক'ব পাৰিছে যে এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ ইয়াতে 5 দিন বা 6 দিনমান, এসপ্তাহমান হৈ গ'ল কাৰেণ্ট নাই অহা। আমাৰ উমখিৰমিৰ কথাটো বাদ দিয়ক, অকল মুকলিমূলকে আমাৰ থানাৰ লাইনলৈকেতো বৰ্তমান আহি আছে, তথাপিও থানাৰ লাইনলৈকেও 5 দিন 6 দিনমান হৈ গ'ল নাই অহা। হঠাৎকৈ কাৰেণ্টটো যোৱাকালিৰ পৰা অহাৰ কাৰণে ঘটনাটো এনেকৈ হৈ গৈছে। মই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কাৰণে প্ৰতি গৰিহণা দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু আজি সেইটো ঘটনা বুলি নহয়, আমাৰ সেইটো লাইনটো প্ৰায় বছৰে বছৰে বুলিও ক'ব পাৰি, বাৰ বাৰ এই ঘটনাটো ঘটি থাকে। আৰু মই এইকেইদিন ডিপাৰ্টমেণ্টে ডিপাৰ্টমেণ্টে ভিজিট কৰিছোঁ, কিন্তু লাইনমেনৰ সকলৰ কাৰণে মই স্পেচিয়েলি সিহঁতকো খবৰ দিয়া হৈছে। চব ডিপাৰ্টমেণ্টে মোৰ লগত যোগাযোগ হৈ আছে, কিন্তু আপোনাৰ ইলেক্ট্ৰিচিটি বৰ্ড ডিপাৰ্টমেণ্টসকলে আজিলৈকে মোৰ লগত যোগাযোগো ৰখা নাই। আজি এই ঘটনা ঘটিছে, এই গতিকে এই ডিপাৰ্টমেণ্টসকলৰ কাৰণে আমি এইখিনি যিখিনি ঘটিছে, আমি সিহঁতৰ কাৰণে আজি এজাহাৰ দিবৰ কাৰণে প্ৰস্তুত হৈছোঁ। সংগীতটো মানে আজি মানে যিমান দিনৰ পৰা কাৰেণ্ট মানে এইটো লাইনত দিছে, এই লাইনটোত কাৰেণ্ট দিয়াৰ পৰা আজিলৈকে কোনো মানে যে ভেৰিফাই কৰা নাই যে ইয়াত গছ লাগি আছে নে, মানে বাঁহ পৰিছে নে কিবা পৰিছে নে, অ'ত ত'ত মানে তাঁৰবিলাক ছিগি পৰি থাকে মাজে সময়ে। তেতিয়া মই নিজে কেতিয়াবা পেট্ৰলিং আহি পেলাই চাই গাঁৱৰ মানুহক লৈ গৈ আহি পেলাই এইটো নিজে লৈকে মানে সিহঁতৰ বিভাগীয় মানুহ আনি মানে মই কেইবাবাৰো মানে ঠিক কৰিলোঁ। কিমান বাৰ ঠিক কৰিলোঁ হিচাপে নাই। আৰু সেই ঠিক কৰাৰ বিনিময়ত মানে সিহঁতে আমাৰ পৰা মানে সিহঁতৰ পৰা ৰাস্তা ঘাটৰ মানে অহা যোৱা খৰচটো এই ফৰমেন ল'ৰাটোক আমি নিজেও মানে দিছোঁ যে তই তেল খৰচটো বাবা ল, কিন্তু হ'লেও মানে বস্তুটো অলপ ভাল পৰা তই চাবি আৰু মানে মানুহক অলপ কমচে কম পঢ়া শুনা ল'ৰা ছোৱালী আছে যে কমচে কম কাৰেণ্টটো ৰেগুলাৰলি দিবি। এইটো কি কৰিব? ডেড বডি আমি এইটো পোষ্টমৰ্টমৰ কাৰণে এতিয়া মানে আমি ডিফুলৈ পঠিয়াম। আৰু অলৰেডি আমাৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক চবক জনোৱা হৈছে। তেখেতলোক মানে তাৰ পৰা মানে ডেড বডি মানে গাড়ীও আহি আছে আৰু প্লাছ মেজিষ্ট্ৰেটো মানে তেখেতক খবৰ দিয়া হ'ল, মেজিষ্ট্ৰেটো আহি পাব। Bokajan Subdivision angkang Hanjanglangso along aron re Arunachal Pradesh along kaselam ahor excise atum truck ihum kenepdun. Birta kenepdun long ateng ke Bokajan excise atum Arunachal Pradesh ahor Arunachal pen Dimapur anat kedambom abirta alongsi excise atum cheroktok pen kedo ajok Jakhong niphai 28 adap porphai 10 apor malom Hanjanglangso along truck ihum nepdunlo. Laso aphi Bokajan Police Station along ponsi kelang tarlip padodet aphi lake aron re ahor binonglo pusi pangtheklo. Labangso aphi lake do-an ahor cheparideng ponlo. Laso along Inspector Pawan Deuri, Assistant Inspector Noring Ingti, Assistant Inspector Pranjal Sharma, AIE Samu Maibongsa, lapen Constable atum kachepaduk pen ajoksi nepdun longlo. Kadokave aphai kalakha pon lake carton 111 an do lapen Arunachal along ador lake lakh 16, dak Assam along ke lakh 25 anbak ador doji. Lapen ahemphu amen Rinku Barua pusi pangtheklo. Kamanghumeme alam abangke kedamtang chiklo jonphli aphrang malom ongdung aron re ahor Khatkhati Lahorijan ahavar malom pen neplonglo. Laso pen malomso anke ingsamri asonsi theklonglo. Sita non malom chiklo ejon anbak dolo puthot Arunachal pen kevan ahor abeha chengthutanglo. Hithi irui pen truck humkep anbak kepon ingrubom pusi arlo pen birta longdun. Lasi lahai aron re ahor kepon kenep dun longji aphan Bokajan along isi excise check gate kebi abang kenangsot binonglo. Kali pulote excise penke revenue kevangji atovar avelo puta pachini. আপোনাৰ অৰুণাচলৰ মাল আছিলে, অৰুণাচলত চেল কৰিবলগীয়া বস্তু আছিল। কিন্তু এইটো আহি পিনে আমাৰ এই যোনটো নেক্সাছ চলি আছে, সেই ডিমাপুৰলৈ যায় বুলি কয়, সেই ডিমাপুৰত এইখিনি গৈ পিনে উতৰিবগৈ। আৰু এনেকৈ ট্ৰাক ভৰ্তি কৰি, মানে, আমি এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ, সেই ইনফৰমেশ্যন মতে আজি 3 দিন, 4 দিনৰ পৰা আমি কাম কণ্টিনিউৱাছলি কৰি আছোঁ কামটো। তাৰপিছত সেইদিনাখন আমি চিলনী জানত আপোনাৰ তিনি কাৰ্টুনমান সুৰা আমি জব্দ কৰিলোঁ, এই অবৈধ সুৰা, মানে বেলেগ ষ্টেটৰ হয়। আৰু এইবিলাক আমাৰ ৰেভিনিউটো একেবাৰে আমাক বেয়া কৰি দিয়ে। আৰু এতিয়া ইয়াত আজি যোনখিনি আমি ধৰিলোঁ, ইয়াত কমচে কম আপোনাৰ 15,84,000 বা 16 লাখৰ টকাই আপুনি ধৰিব পাৰে, যোনটো আমাৰ ষ্টেট, কি বুলি কয়, ৰেভিনিউটো লছ কৰিবলগীয়া আছিলে যদি আমি এইটো নধৰোঁ। Kedamtang Jakhong niphai 14 arni pen kapadopon Hamren Rongsopi Rongbong Ronghang Indoor Stadium along Sport Training Camp Jakhong niphai 28 arni adap porphai 7 apor malom pen angdung kiti asai dengpon. Indian Army Red Heart Division atum pen chepatirpi ponsi Sports Training Camp kapadopon. Kapathu seke kipipon along Hamren Rongsopi angkang arlo kedo-an school atum chepatedun. Indian Army Red Heart Division atum pen Rongsopi arlo kedo kacharli a-osomar atum aphan sport ahin kapachingthur ponji aphansi bangso sports camp padoponlo. Labangso angdung kiti achaimek along alohi aman peng pen Hamren OSD Sona Sing Terang Residential School along thanbang Rajen Rongpi ta chetongdun. Sport camp angdung kiti along kehaidun atum aphan kehai anong nam alo lapen nong-e haihui ta pi pajirpon. Pini hithi rui pen abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo. Puthot chetong thulonang kevangji Bhomkuru arni. Bangso channel, bangso apor, dome thakme, kurvangthu.